Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Faslun furudul ghusli itsnan. Al-makna anna ajza al-ghusli allati la tatahaqqaqu mahiyatuhu illa biha wajiban kana wa masnunan itsnan. Qala al-musannif faslun, pasal yang baru lagi, pembahasan hanyar. Furudul ghusli, fardunya mandi, maksudnya mau kada mau ini harus digawi. Bilanya kada sah, nah itu mandinya kada sah. Mandi wajib atau mandi sunat. Sembahyang sunat wajiblah wudu, wajib wudu. Maka sembahyang sunat aja jar. Walaupun sembahyang sunat wajib wudu. Bilanya kada wudu, sembahyang sunatnya kada sah. Jadi yang sunat apalagi yang wajib, nah itu tata caranya tetap dilaksanakan, termasuk mandi. Ini mandi wajib ataupun mandi sunat. Furudul ghusli isnan, fardu mandi ini cuma ada dua. Yang pertama an-niyatu, niat. Dalam hadis diriwayatkan oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sesungguhnya setiap pekerjaan itu binniyat, dengan niat. Jadi ada pekerjaan dengan niat. Ada yang kita gawe, ada motivasinya. Ada yang kita gawe, ada hendak tujuannya. Nah, dalam mandi ini yang pertama niat. Fardu mandi ini niat. Atau rukun mandi niat. Al-makna annal awwala min fardai al-ghusli niyatun inda ghusli awwali juz'in minal badani fayanwil junuba raf'al janabah wal haida raf'a hadatsil haid au an-nifas in lam taqsid bihi al-makna syar'i wan nufasa raf'u hadatsin nifas awil haid malam taqsid bihi al-makna syar'i wa fil wiladah raf'u hadatsil wiladah. Jadi niat ini adalah fardu pertama dalam mandi. Apabila niatnya, nah ini yang harus tahu. Niat dalam mandi wajib ini adalah niyatun inda ghusli awali juz'in minal badan. Niat ini waktu membasuh pertama kali bagian daripada awak. Itu niat mandi wajib. Kayak apa niat mandi wajib? Nawaitul ghusla raf'il hadatsil akbar. Nawaitul ghusla al wajib. Itu lain niat, itu ngarannya talafus bin niat, menyambat niat. Talafus bin niat, menyambat niat. Itulah niat ngarannya. Itu talafus bin niat. Hukumnya itu sunat. Tapi yang niat yang fardu ini andakannya dalam hati. Lalu di dalam hati tadi tegeretek yang sahajaku mandi wajib atau sahadaku mandi mengangkat hadis besar. Itu di mana andakannya? Di dalam hati. Apabila tegereteknya itu waktu banyu pertama mesti gayung, pertama mengubui di awak, terserah aja, di kepala, di bahu, di tangan atau di batis. Jadi misalnya nih, ini dalam mazhab Syafi'i lah. Pas menggayung banyu sambil nawa itu, misalnya banyunya bebak ganal kayak itu, 2 kulah. Nawa itu raf'al hadatsil akbar fardhon lillahi ta'ala. Banyu belum dikuboy. Nah, itu belum dianggap niat lagi. Belum masuk kategori niat yang fardu ini, belum lagi pas menggayung. Tapi bilanya yang untung aja bang ucap nawaitul ghusla rafil hadits al akbar.
memang di situ onakannya, memang sebelum. Cuma bilang yang dalam hatinya tadi pas manguboy, walaupun di tangan manguboynya, dalam hati saja kau mandi wajib. Atau kepala berselang bang, samalah, sama. Pas berselang, bilanya menghidupi selangnya, menghidupi kerannya atau menghidupi keran, nawaitul ghusla fil hadatsil akbar, lalu mati saja aku mandi wajib, banyunya belum takawak lagi, itu belum cukup. Jadi banyunya harus kena awak dulu bagian mana. Batis, tangan, awak, terserah aja kepala, asal kena di awak pertama kali. Misalnya beselang atau begayung, misalnya di bahu langsung dalam hati niat sajaku mandi wajib fardu qanut ta'ala misalnya. Sajaku mandi mengangkat hadis besar fardu qanut ta'ala. Nah, itu sudah masuk dalam kategori niat. Yang junub, haid bang samalah, sama haid. Yang haid kayak itu jua niatnya. Yang nifas kayak itu jua. Wiladah ini melahirkan. Jadi orang melahirkan tuh ada dua kategori, yang mulah mandi wajib. Pertama karena melahirkannya, yang kedua adalah nifas. Jadi misalnya ada orang, misalnya aja nih, ada orang yang beranak ada dan nifas sama sekali, tetap mandi wajib lah, tetap mandi wajib karena wiladah melahirkan itu mulah mandi wajib. Nah, junub kata. Melahirkan kadang nifas sama sekali, kada berdarah sama sekali. Ini misalnya lah. Nah, itu tetap mandi wajib. Nah, wa yakfi ayyanwiya an kullin fardal ghusli aw raf'al hadatsil akbar aw raf'al hadits la niyatal ghusli wat taharah faqat wa tajibu ala silisil mani niyatun nahwil istibahah wala takfi ihdan niyat as-sabiqah. Jadi sajako mandi wajib, nah tuh minimal benar. Sajako mandi wajib, nah tuh kawadah. Sajako mandi mengangkat hadis besar, nah tuh benar. Niatnya apa aja rasa pindah panjang mana tapi ingat kayak itu aja. Sajako mandi wajib, sajako mandi mengangkat hadis besar. Bilanya sahajaku mandi, nah itu belum cukup lagi. Sahajaku mandi, nah itu belum kawa. Sahajaku bersuci, nah belum lagi, itu belum cukup. Tidak harus ditambahi. Nah ini ujar musannif lah, nih aneh juga bang, tapi kada tahu ada atau kada adanya. Wa tajibu ala silisil maniyyi niyatu nahwil istibahah. Dan wajib bagi orang yang silisil mani, keluar mani tarus, niat untuk istibahah sholat. Hanya mendengar yang ada tuh rencak silisil baul, kami kada tiis. Nah ini silisil mani luar biasa nih, ngalih benar. Cuma ini adalah dalam kondisi yang berbeda, kondisi darurat, sudah lain kisahnya. Sama orang silisil baul, kami kada tiis. Kami kada tiis itu kada sama kayak orang normal. Orang normal hendak bodoh apabila aja gasan sembahyang apa aja kada apa-apa asal kada batal. Ini kita wah ini bodoh kada batal sampai karena gasan sembahyang tahajud jam 2 kada guringan. Aja boleh lah kayak itu. Boleh aja bodohnya tuh kada ada expirednya selama kada batal. Tapi bilanya orang yang silisil baul kami kada tiis, kada kawayang kayak itu kayak apa caranya orang yang silisil baul sedikit ada kada takami adalah batitikan silisil baul tuh kami kada tiis, ada yang kayak kekanakan takami kada bepadah bang lain. Ini yang kami kada tiis. Orang yang kayak ini kayak apa bodohnya? Nah bodohnya ini bila sudah azan, kan kita ini sembahyang tuh sehari 5 kali itu aja. Jadi ada sahabat Nabi ini macam-macam, mulai yang levelnya kayak Sayyidina Abu Bakar lawan levelnya yang awam benar sahabat Nabi itu ada. Jadi jangan dikira sahabat Nabi itu beratan sama, ada macam-macam belainan. Ada juga yang sahabat Nabi ini nang satu umat apa ya bahasa kita, satu umat menggawi maksiat disangsi Nabi ya pulang atau ada aja. Ada yang ketujuh minuman masih disangsi dicambuk.
dicambok, dah bebalar awak. Esoknya pulang ada jak itu. Macam-macam. Nah, jadi ada sahabat Nabi yang bertakun, Nabi ya misalnya ulun nih lah sembahyang 5 waktu hajat, puasa nang wajib aja kayak itu istilahnya. Pokoknya menggawi nang wajib-wajibnya aja. Kada ada menambahin nang sunat. Lalu yang halal ulun halakan, yang pian haramakan ulun haramakan, maksudnya kada digawe. Kayak apa ulun ujar Nabi masuk surga. Kayak itu ya masuk surga dah. Jadi masalah surga atau neraka ini memang terserah Allah Subhanahu wa taala, dan syaratnya itu kadang alih. Bilanya kayak itu sejujurnya tuh luar biasa bang. Apa yang diwajibkan wajib, apa yang dilarang ada digawe. Nah, yang dilarang ini banyak. Jadi orang silis-sil baul yang kami kadatis tadi, baudunya apabila bilanya masuk waktu hajat, kada kawa sebelum. Nih misalnya kita nih masih waktu maghrib, orang yang silis-sil baul baudu wah ini kada kawa dipakai gasan isya, kada kawa. Bah bang apanya? Kayaknya bilangnya azan isya, Allahu Akbar, azan isya. Hanyarnya bodoh, langsung bodoh kah ada? Bebasuh dulu. Kalau pun ada basi sisa-sisanya, hanyar di apa nih? Di pampers atau ditutupi gitu, dikapasi kayak apa kan? Kalau sudah dilakban, ngalih kan memaculnya. Di kapasi biasa aja. Sudah dibasuh dikapasi, hanyar bodoh. Nah, sembahyang dah ada apa lagi dah tuh. Berapa lagi itu maafu dah. Cuma tuh gasan itu aja. Karena awal lagi gasan yang lain. Ini bilangnya tengah malam bangun anak tahajud, kayak itu pulang bahasa pulang. Nah, ini yang selisil baul, kondisi darurat. Itu yang pertama, fardu mandi yang pertama adalah niat. Sebagaimana rancak ulun padahkan, an-niyatu tufarriqu bainal ibadah wal adat. Niat inilah yang membedakan antara adat, kebiasaan, aktivitas sehari-hari dengan ibadah. Ketika kita mandi itu aktivitas sehari-hari, tetapi ketika kita niatkan mandi ini, misalnya mandi sore supaya sembahyang maghrib sigar, maka mandinya tadi yang asalnya hukumnya mubah, aktivitas sehari-hari biasa, adat biasa saja, maka berubah itu jadi berpahala. Kenapa? Karena tujuannya ibadah. Jadilah gawian apa aja yang kita gawe selama itu bagus, maka itu bernilai pahala. Diniatakan hendak turun begawe saja kok hendak turun begawe ini gak sehidupi keluarga. Nah, masuk saja kok mandi supaya sigar beribadah, saja kok makan supaya kuat beribadah. Nah, tujuannya itu aja. Saja aku makan supaya kuat begawe, supaya kuat beribadah. Nah, kayak itu pokoknya tujuannya ibadah. Karena kita ini wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kita ini hidup di dunia tugasnya untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala itu aja. Cuma cara ibadah kita lain-lain. Ada yang cara ibadahnya sembahyang, mengaji, tahajud, puasa, di situ banyak. Ada yang ibadahnya sosial, lebih banyak sosial. Ada yang ibadahnya banyak merancang-rancang aja. Kada sama. Sahabat Nabi bang kayak itulah macam-macam. Ada yang tipenya sahabat Nabi itu kayak Sayyidina Abu Bakar, perancang. Sayyidina Umar itu. Ada yang sahabat Nabi itu tipenya di lapangan kayak Khalid bin Walid. Khalid bin Walid itu bilang kada karuan hidup, maksudnya apa? Sidin kemana-mana kasih tau kemari mapa jihad fi sabilillah, menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala, membuka daerah menyebarkan agama Islam, atau Khalid bin Walid. Kadang yang betugo kambong membuka majelis, kadang itu tipenya ada yang kayak itu macam-macam. Nah, jalan ibadah Khalid bin Walid berarti kayak itu. Ada yang sahabat yang lain beribadah aja, ada nang itu macam-macam. Kita bang sama kita ibadahnya macam-macam. Yang penting niat kita itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu niat tadi. Mandi tadi niat wajib. Tertinggal bang mandinya sah lah. Mandinya kada sah sebagai mandi wajib. Terhitung itu mandi biasa.
Jadi misalnya ada orang junub lalu mandi kada bani niatan, maka mandinya apa? Mandinya kada dihitung apa-apa. Jadi bila nyanya sembahyangnya kada sah atau belum sah. Kenapa? Karena belum mandi wajib. Sudah mandilah, sudah berniatlah tadi kada. Nah, walaupun sudah mandi tapi kada berniat, mandinya kada dihitung mandi wajib. Atau mandi hari raya sama juga. Anak pulang hari raya mandi dulu, mandi tahun ini sudahlah mandi, sudah berniatlah, kada berniat sama sekali jara pegerang berniat. Nah, berarti apa? Mandinya tadi bujur, sigar, tapi mandinya kada terhitung berpahala atau hitung ibadah. Karena apa? Karena belum berniat. Itu yang pertama. Lalu yang kedua, wa ta'mimul badani bil ma. Ta'mimul badan ini adalah meratakan air ke seluruh tubuh. Jadi awak ini basah seawakan, jangan sampai ada yang tertinggal. Al badanu fil asli masih warasi fil jasad wal muradu huna jami'ul jasad. Maksudnya seluruh tubuh. Wal makna anna tsaniya min fardil ghusli isti'abu jami'il badan bil ma'i basyaran wa dhafran wa sya'ran wa zahiran wa batinan. Wa in kasafa asy-sya'ru yang ngarannya takmimul badan bilma ini meratakan air ke seluruh tubuh seawakan, kulitnya, kukunya, rambut, di atas, di bawah, di dalam, di luar, seberataan dibasahi. Harus basah seberataan. Walaupun rambutnya tabal, orang rambut gimbal tuh nah, rambut gimbal tuh dibuka dulu itu bener ya. Dan nyaman diwajib buka gitu. Kan belikan pulang. Wa ma dhahara min anfin majdu'in wa man bati sya'rin zalat wa syuquqin lam yakun laha ghaur wa ma tahta qulfatil aqlaf. Nah, jadi seberataan ada yang di dalam awak. Ini di yang sini lain dalam telinga ada di muka sini nah. Jadi yang kelihatan, nah yang kelihatan ya, nah ada yang memang wajib jangan sowan banyak tinggal ada. Yang kelihatan ya, ini kelihatan sini. Nah, kan lihat sini juga hidungnya apa ngarannya? Jadi sunat istinsyak mandi wajib. Ada yang dimasukkan tuh wajib pada sunat istinsyak. Jadi apa yang kelihatan di sebelah sini, nah depan lipatan. Intinya seawakan. Termasuk bilanya ada yang belum bersunatnya aneh bang. Cuma bilanya mencari bisa ada aja orang sampai ganal belum bersunat. Bilanya ada yang belum bersunat, itunya kolop yang kelembetnya tuh nah. Itu kolop ngarannya. Nah itu dibilak sedikit basuh. Wa ma dhara min farji bikrin aw sayyibin idza qa'adat liqada'i hajatiha la batina farjin. Dan juga kemaluan perempuan bila nyanyi duduk bakameh apa yang kelihatan enggak usah dicari ini. Cuma itu standarnya tuh. Bebinian tuh nalah bilanya bakameh apa yang kelihatan pasnya bakameh itu nah. Nah itu batasan wajib dibasuh mandi wajib. Jadi misalnya pertanyaan kemaluan binian nih wajiblah dibasuh waktu mandi wajib atau kemaluan binian nih wajiblah dibasahi juga. Jawabannya adalah wajib sebatas bilanya duduk bakamih kelihatan di situ. Kadang yang dikucik behimat kada, tapi sekadar yang kelihatan itu di mana. Nah, kayak itu ukurannya. Wa anfin hidungnya apa yang kelihatan kan? Wa aqdi sya'rin in aqadat binafsihi wa yajibu naqdul dhafair idza lam yasilma ila batiniha illa bihi. Nah, kukunya juga bilanya panjang, pina tertutup, maka wajib ditatak supaya banyu masuk. Cat rambut, wah ini kami benar mau cat rambut. Cat rambut itu apa ngarannya nih? Zatnya tuh melapisi
Jadi yang masalah cat rambut itu bukan warnanya. Yang kada boleh itu mencat rambutnya warna hirang. Dihirangi itu kada boleh. Amun warna lain kada ada penglarangan. Cuma aneh benernya ada ustad cat hijau. Cat rambut yang ada itu melapisi. Amun pacar lain lah. Yang pacar itu lain. Itu melapisi, yang cat rambut rancak. Itu melapisi. Nah, karena melapisi, jadi bila mandi wajib banyak kada masuk. Nah, di situ yang maulah cat rambut ini jadi kada boleh. Kada ya tenang aja, aku ada mandi wajib juga sebulanan. 2 bulan lah. 2 bulan tuh lah kada keluar mani bisa penyakit tok. Nyano kayak mani dalam awak manusia yang tak lakian itu anunya berproses banyak ada waktunya harus dikeluarkan. Nah itu. Lalu walil ghusli sunanun katsiratun. Nah, fardu mandi tadi, mandi wajib tadi yang fardunya ada 2 aja. Sedangkan sunat mandi ini banyak. Apa-apa yang pertama al-qiyamu. Jadi sunnahnya berdiri. Berarti kita bilanya berdiri ini ada shower, berselang, terserah aja, yang penting berdiri. Itu sunat. Lalu yang kedua istiqbalul kiblat, menghadap kiblat. Yang ketiga al wudu, berwudu dahulu. Jadi hendak mandi wajib berwudu dahulu. Kayak biasa wudunya imbah tuh hanyar niat mandi wajib. Mbah pangjar. Kayaknya tuntung mandi wajib berwudu pulang. Bilanya tercapai kemaluan. Jadi ini misalnya aja bang, ini misalnya aja. Ada orang mandi wajib itu kan mengangkat hadas besar. Berwudu mengangkat hadas kecil. Hadas besar lawan hadas kecil nyata taharat hadas besar gitu. Mandi wajib lawan wudu bahasanya taharat mandi wajib. Jadi misalnya ada itu mandi wajib berselawar katok atau betapih kah. Tapi pas haratan mandi wajib kada tekantut, kada tekameh, kada mencapai kemaluan. Jadi menggosok mulai luar aja. Tontong mandi wajib kada bodohan lagi, boleh aja karena itu sudah tercover dengan mandi wajib. Bilanya Pak, selama mandi wajib kada menggawi yang membatalkan baudu. Untungnya jar mandi wajib kayak itu jar. Ya bahasanya tercover sudah. Tapi bilanya mana pas mandi wajib ada tekantot atau tekame atau ada mencapai kemaluan pas lagi menggisek. Nah, bodoh bahasa. Wat tasmiyah membaca bismillah. Jadi berarti bilanya mandi wajib berdiri dulu. Hadap kiblat, cari kiblat, bodoh dulu. Imbah bodoh hanya membaca bismillah, hanya mandi. Nah, wa ta'ahudil ma'atif, menjaga lipatan-lipatan telinga, parut bilanya bina berlipat-lipat atau parut suspek bina ada tikungan-tikungannya dijaga berarti. Ini telinga, hidung diperiksa beratan. Wadalk menggosok, jadi disunahkan menggosok. Watasles 3 kali. Watartibu af'alihi, ini urutannya. Nah, menurut ulama mandi wajib ini kayak apa jar? Berjabur ke sungai langsung mah kayak apa jar? Nah, itu kada berurutan. Ini caranya, maksudnya cara idealnya mandi wajib. Biayang silal kafaini summal farja wa ma hawalaihi. Jadi caranya adalah yang pertama membasuh tangan dulu. Mandi wajib nih, basuh tangan. Berarti pas membasuh tangan nih kau sambil nawaitul ghusl li raf'il hadatsil akbar fardhan lillahi ta'ala. Kau tuh talafus biniatnya. Membasuh tangan hanya membasuh kemaluan. Misalnya menggayong kan basuh tangan. Hanya membasuh kemaluan. Ini membasuh kemaluan apalagi
dan sekitarnya, kemaluan dan sekitarnya. Lalu sumaya tamat madu, berkumur-kumur, wa yastansyiqu, beristinsyak, sumaya tawaddau wudu'an kamilan. Nah, jar wudu tadi. Wayanwi bihi raf'al hadatsil asghar wa in lam yakun alaihi. Nah, niat berwudu tadi ada niat mengangkat hadas kecil walaupun kada. Jadi gini lah. Keluar mani itu kada mulah batal wudu. Misalnya kayak ini orang. Misalnya orang bodoh, tuntung bodoh, entah terlihat apakah ayam kah besaung atau ayam kah kucing kah dengan mesum. Soalnya keluar mani, makanya mbah bodoh keluar mani, batal lah bodohnya kada batal, tapi wajib mandi. Tadi sudahlah sampai bodoh. Soma ya ta'ahadu al-ma'atif. Nah, imah tuntong bodoh hanya meriksai lipatan periksai dawak nih. Kalau ada apa kan imah halangi sisik iwak bahar itu kan di kitab tuh sisik iwak itu melapisi bakas tip ek cat bakas apa diperiksa dulu. Summa yafidul ma' 'ala ar-ra'si summa 'ala maqbala minasyaqil ayman summa 'ala adbara minhu summa 'ala maqbala minasyaqil aysar summa 'ala ma'adbar minhu. Jadi imbah yang ma'atif melihat lipatan-lipatan tadi kepala dulu dibasuh. Imbah tuntong kepala hanya sebelah kanan belakangnya lalu sebelah kiri belakangnya. Nah itu caranya. Ulangi sekali lagi lah urutannya. Basuh tangan, membasuh kemaluan, kumur, masukkan air ke hidung, itu hanya bodoh. Tuntong bodoh melihati lipatan tadi, membasuh lipatan mbah tuh hanya membasuh kepala, imah tuntong kepala sebelah kanan belakang, sebelah kiri belakang. Nah, teman wajib. Subuhannya praktek wae. Walahu makruhatun, ya makruhatul wudu. Nah, makruhnya pulang. Makruh orang junub. Yang pertama wa yukrahu lil junubi an-naumu. Nah, ini baru bisa ada ingatan atau ngantuk benar. Jadi amun orang junub itu makruh guring. Lah, maka jadi mending itu rancak langsung guring. Jadi bila nyanak guring sesuai arahan Nabi itu bodoh dulu. Nya guring kayak itu. Aturannya imbah main ini nah, ronde selesai, ronde berakhir bodoh hanya guring nah kayak itu. Jadi dia langsung guring makruh. Wal jima tuntong ronde kedua pulang makruh juga. Mbah pang apa jar? Bodoh dulu kayak itu. Bodoh bahasa pulang. Nah itu. Wal aklo makan. Imbah main nih. Bahasa kitab ini jima ini dukhul. Imbah jima parut lapar nak makan ya Pak. Bodoh dulu hanya makan. Kada langsung makan atau minum makruh. Wasyurbu minum sama qoblal wudu'i. Nah, makanya tidur, jima, makan, minum ini makruh bilanya belum wudu. Bila suruh wudu Bang, ada apa-apa. Wa ghuslil farji dan membasuh kemaluan. Jadi ada dua macam yang digawe imbah tuntung jima. Yang pertama membasuh kemaluan, lalu yang kedua adalah berwudu. Membasuh kemaluan dan berwudu. Imbah jima, basuh kemaluan, wudu. Nah, itu serah aja lagi. Hendak masai pulang kah? Hendak makan kah? Hendak minum kah? Ada apa-apa lagi dah.
Wa mithluhu manin qata'a haiduha au nifasuha illa fil jima' fa innahu yahrum. Nah, kayak tujuan. Jadi bilanya ada bebinian tuntung haid sudah bolehlah jima' kada boleh. Kecuali mandi dulu. Makanya sudah tuntung nifas atau tuntung haid bolehlah langsung jar makan sudah tuntung. Kada boleh mandi dulu, mandi wajibnya. Mandi wajib dari haid. Nah, hanya rakawa pulang basah. Jimak batu hanya mandi pulangnya dingin bener jar itu 2 kali mandi itu bang. Wa yahrumu jima'u mutanajjis az-zakar illa in kana sulus apa nih silisan aw i'tada anal ma'a yaftaru zakaruhu. Jadi haram jima orang yang zakarnya lagi rigat, lagi benajis, entah najis bak sapa atau apa gitu. Tuh haram gitu. Bapak ya Pak, dibasuh dulu. Dibasuh. Berarti gambarannya itu apa gerang? Kayak orang yang bakame. Bakame, kada bebasuh, langsung jimak. Nah, itu haram. Bapak enggak apa jar? Nyaman aja bapak kami bebasuh dulu, hanya jimak. Itu. Lalu yang selanjutnya pas isya kalau dah. Faslun syurutul wudu'i asyaratun. Syarat wudu ini ada 10 insyaallah di pertemuan berikutnya. Minta halal minta ridho subhanallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Alfa